On remplit un géant ronflex pour le local. J'ai acheté un géant ronflex mais je pensais qu'il allait arriver rempli. J'ai galéré à trouver du rembourrage, donc j'ai acheté un pouf et je l'ai vidé dedans. On avait besoin d'être plusieurs pour le remplir, impossible de le faire seul. Mais on devait nettoyer le polystyrène toutes les 2 minutes, c'était relou. Je savais pas si un pouf allait suffire le remplir. On a mis énormément de temps, le pouf mesure 2 mètres, c'est énorme. Mais avoir un pouf ronflex, c'est de la bombe en vrai. N'hésitez pas à aller voir la vidéo de l'aménagement du local sur YouTube. Ça commence à prendre forme. On nettoie. Bon, il reste encore un petit peu. Alors le réflexe? Testons-le. Oh.